Okay. Tira. Okay, bulo. Hop, balik. Okay. Hop. Okay, tira. Yeah. Okay. Kwarta, tersira. Balik. Tapi update lah. Betul nak dia? Buat lagi. Kabuhay, practice kit ni kabuhay kay Lunes na rabang take off ani akong body kabuhay. Oh, okay lang dia. Ini lang. Oh, balik. Okay, inay. Break. Oh, break. Oh, break. Mana break? Ya, balik. Neutral. Oh. Break. Segunda. Oh. Re. Position re. Okay, builo kamay. Position. Yung handling, position. Okay. Terserah. Builo, ana. Okay, terserah. Handling. Gas, gas. Handling. Fokus deh, oh. Plasterin mo ba? Sira na. Walay ko dia plaster dia tunga, walay ko. Plaster sa tunga, walay safety ka dia. Ini lang, hop. Ini lang. Okay, dito. Gas. Okay, gas. Tunga lang ta. Tunga lang. Ah, pinay. Natabok siya. Okay. Handling. Focus handling. Dito yung mga mata. Ayaw mo. Kung walang safety na dire. Tabok na dire. Safety na. Safety. Okay. Focus. Okay, doki kamay. Kwarta. Very good. Handling. Okay. Release ang clutch. Release. Doki ang gas. Wala gisunod. Balik. Okay, doki. Gas. Doki ang gas. Hop. Wala gisunod. Okay. Release. Gisunod. Doki din pre. Di ba? Okay. Hop. Balik tersira. Balik. Straight dira. Tersira. Release. Okay, gas. Ay. Oh. Nanti sa Pati sunod di mong kwarta. Yung kwarta ng tata to. Kwarta ng tata. Kwarta ng tata. Fokus na. Ayaw na. Buat eh. Hidot. Nagpasyapo ito siya sa mga handling. Kwarta. Murag sulod. Sulod na. Relax. Ayaw, minor. Kailan kayo kuhan? Fokus kay. Minor na siya. Pero sige na. Okay. So balik ka tersira, balik. Clutch niya tersira, balik. Straight 3. Oh. Bantay ya. Tayar. Break. Oh, alangan break. Error sure. Neutral. Oh. Segunda. Ang tawa dia, akhir ng tabok. Break, clutch ka. Sige, ang saman. Ang tawa dia. Hinay lang. Ay, pagdungo.
Sige. Sige. Balik, sige. Balik. Up, okay. Oh, libre niya, patungo ata. Ay lang sa, hop, ano ngayon? Huwag libre, patungo ata. Ah, ay lang sa. Libre, push free. Basta huwag libre, patungo. Sure, pupunta na yun kayo na yung mga nag-parking. Isira. Isira na. Tunga, tunga. Tunga, tunga. Tunga lang. Hindi lang tunga. Kwarta, release yung kwarta. Ayan, ay nana. Ay lang kayo. Pas-pasi, sige. Kwarta. Kwarta. Release. Release yun. Okay. Release. Clutch. Oh. Alright. Minor. Kayo, na yung mutabok ha. Bantay. Sige. Okay na. Okay. Pulo. Oh. Tanaw ng liyok sa ilang ano. Focus, focus. Hinay, hinay. Hinay lang, relax. Okay, focus. Focus, kayo. Hinay lang, hinay lang. Relax lang, relax. Relax. Oh, kalma. Release, break. Tresira, balik tresira. Break. Break, break, break. Break, bantay. Okay. Tresira, sige, sige. So, tresira. Tresira na? Okay.